Naalakkersuisut taamatullu Siumup siulittaasua Kim Kielsen. Nick Nielsenip suoraarsitaaneranut pissutsit immaqa arlaqarsinnaapput. Tassani uani ilanngutassiami tusarparput. Kisianni sooruna tunuartinneqartoq? Massakkut Nick soorunami saqqummerpoq, tassani Naalakkersuisut siulittaasuaninngaanniit imatut peqquneqarami naqqiissumik tassa kissaateqarsimavoq, oqinngilanga utoqqatsissasoq, naqqiissumik piumavunga uani Naalakkersuisut sianigisaqarsimannginnami tassani suliamut tunngatillugu Pituffimut tunngasoq. Tamakku assigiinngitsut naqqiissutit arlaleriarluni tassani saaffigisimagaluarpara piumallugulu ulloq taannarpiaq arlaleriarlugu. Soorunami uuminarpoq tassani taanna pissarsiariniarlugu. Taavalu aamma uumitsaappara taakkua pappilissat tunniukkumanngimmat naqqiissut. Tassami sunarpiaq tassani naqqiissutigineqartussaagaluarpa? Ila uani ersarissumik oqariartuutigigamik marloriarluni unaannaanngilaq Søren Espersenimut tunngatillugu. Aamma naalakkersuisuusimasoq alla tappavani Danmarkimiittoq taassuma oqariartuutai toqqavillugu assigiinngitsunik oqariartuuteqarpoq. Nå, tassani Naalakkersuisut qanimut suleqataasimammata soorunami taava taarseeqqussumik piumasaqaateqarsinnaanngillat. Tamakku assigiinngitsut oqariartuutit soorunami nalilersorneqartariaqaramik. Kisianni tassa uani ilanngutassiami Nick Nielsen nammineerluni oqarpoq, oqarsimanani suleqatigiissimanngitsut imaluunniit Naalakkersuisut ilimagalugu. Kisianni arlaleriarluni tassani naatsorsuutigeqqissaarpara qanimut suleqatigiittoqarsimasut. Marloriarluni taamatut oqariartuuteqartoq. Taava soorunami nammineq Naalakkersuisut inissisimanikuulluni aamma nalunngilaa Naalakkersuisut qanimut ilisimatinneqarnikuunngitsut. Tassa imaappa taanna ilimaginninnermik oqaaseq. Tassa taamatut Nickip akisunaarpaa? Uani ilimaginninneq taannaannaanngilaq, assigiinngitsunik tunngatillugu oqariartuuteqaqattaartarsimavugut, aamma oqallinneq taanna Nickilu nipitilaartumik oqqassimavugut Siumup ataatsimiittarfiani taannarpiaq pillugu, naqqiissumillu ulloq manna tikillugu pissarsinikuunanga. Taannalu taamatut piumasaqaateqarneq naalakkersuisooqatigiit akornanni apuussassaq, takutitassaq, taannalu pinngitsoorpoq. Avammullu taannalu nalunaarutigivaa taassuma tunoqqutaarluta. Taanna uggornarpoq. Naqqiuteqarnissaq paaserusullugu, erseqqissumik paaserusullugu ataatsimeeqatigeerusussimagaluarpaat. Kisianni illit naapikkumasimanngilat oqarluni kamaakkakkugoq. Ila, ersarissumik oqariartuutigissavarput. Soorunami kamaappara tassani naqqiissumik piumasaqarluni taanna neeqqutaralu oqaluunneq ingerlatsissaassavarput tassanerpiaq. Ataatsimeeqatigiumagaluarmatimmi, sooq ataatsimeeqatigiumanngiliuk taava? Naqqiissut oqaluuserisassarput taanna tiimitillugu tassa taannarpiaruna eqqartugassaq taava tassanngaannaq alloriarteqassaaq. Imaanngilaq tunoqqutaarluta sunut tamanut tusagassiortunullu allanut ingerlatissagaat. Taamatut politikkerteqarsinnaanngilaq, partiini akornatsinni taanna saqitsaanneq pisinnaaqqaaq, taanna akuersaarsinnaaqqaaq ilaana, kisianni tunoqqutaarluta tusagassiortunullu avammullu siammarterilluni taanna peqqinnanngilaq. Taannalu aamma kinguneqartittariaqassaaq. Naalakkersuisut taamatullu Siumup siulittaasua Nick Nielsen. Utoqqatserpunga Kim Kielsen assigiinngitsut. Qujanaq periarfissaqarfigigatsigut.